Tako e o au whawhiawhia ini, makai ki he longa I whanau ai I kuna. Koe pia e tui ko lawa lele I whuke ngahi whinga siwi kotoa. Pea taki mai ki he ahoni, o ko teu ai whanau ko ia ko ngahi whatongia. Pea nge koe nang lawa ki ane nai, makai o ke ko ngalahi o tau whanau, nau teu lele, nau teu ngā ko. Pea koe mo nau ngahi whakamoko, kai whakamoko koe ni tau ngamahini mo ia, kai ki kakala. Pai pea e rea ko taka, I he kolo I kini pa moe pai o te rea, si I biho tau lou whātai ka koto me he paki. Aia koe paki mo to I eni, koe ngahi tori kakala kotoa pe foki, o ko whātuk mo unga pe tala noa ki he paki mo to I pe koe kolo kakala, me I tata motonga pa pe foki ki lapahani. Pea mahino ngahi kakala ki he kehe, ngawe mea ki he whanau I he hawani, koe whamomoko ia, mo whamahino ngawe lahi ko lawa I he tau ngawe koe ni, pea mo I tāpuni ai pea whain tau whakako, korista koe lau I tau wafe, ma ua wha. Pea mo whakawhia te peke te motolo no tua pe, hoi ka mo kāinga, I tau ngahi pesi Facebook, malawa le reike mo makai ki ai, ko hia koe ngahi whamawhora, whakatono. I he ngahi aho atu koe ni, au he ngahi aho ku whemau I kina au pito ai whanua, punia ngaka mai ngahi whamaka lotu mo ngahi api ako fok, ngahi ako anga, koe whaita ueni o whamau popo ngahi ola, ngahi fua whatongia ke moni whau ai puna ke, koe tenga tete tō, tete utu pe koia. Ka lelei pe te tenga, lelei pe a hono fua, ka kovi pe ngā ue te kai pe ai nunua. Koe aho o e mare ia tama, ai mātua tau whanau, o hia ko nau I kuna. E moni e rea o kutaka, tau wako tau pe ki he te pi, osi mo tai osi. Tau katoa tu ko lunga fifia. Aia koe ahoni, whaia ia fifia mo haka helangi ko tau, I he I kuna e korista ku I lau e ngahi whatongia whakako e tau ni, pea mātou ngai whamawhola whakaton koe ni, ka koe anga lelei, pea mo e fie tokoni, mo e pou mai. Ai Lava Sisters, me sene I Australia. Koe ahoni pe, I he misa whawhitai, ma whamalo ia, ai lava lele whai taua ko taua whema ua wha bea mono tāpuni ai pe ai whai taua ko koe ni. Ka oku hirio mai whoki pa moe ngai whoaki pare, pe ke ngahi tāna tu ngā o ngahi kalasi e whahoko ia tai me hongo whulua pongpongi, ke holo ka niu walo I he korisi tāku lau ia, ka koe whamawhola whakatono e pongpongi ni. Ka koe tia me he whaleloto sangato mika ere, ka koe taha whukene ngahi whaleloto motu ataha I he otongani, pia koe whaleloto whahistoria eni, ki tauhi mai e whumaka e lotusa, si katolika Roma, I he apiko mounga one. Ia whuke ai makai atu ki hako ngahi whatongia ke manu ngahi polokalama ku tau ina si ai. Ia ku malawa ke unu mai e ngahi whatongia ia o e pongpong ini. Whai a makai ki hako ngahi mea ngā au e koe ni I he whalelotu. Ke ngā au e aki he sisi. Iyo, ngari ko mau mari e.
ke tohi be ko e tau taimi ni ki mahili ko ni ka ko ni ko wakai atu ki he ngahi polo kalama me ngahi au au ku malama ki wakai atu ko toka mari e te wai be e kamaraanga e ua umisa whawhitai e whahitau whako e tau ni tau wā whemā ua whā me he wharelotu sangato mikaere me lapaha e ko e tataki ko ia o e ua umisa e pongpongi ni whako pe e he pātere tau he palokia o lapaha. Pe foki ki he pure ako, pātere pria mi ki ola. Pe meo ngō toko ni, ki saia wharekakala pe foki ki aloresi o kata. Ka koe sea e pāte ako, ko pātere loresi o lankai, ko ia ai tau he palokia lapaha. Ia ngahi momeni chi pe mi heni kamata mai a whanonga pe hauka no pe pe moe polokalama mahu inga o aho ni whanawange pe ku wongo lele iatu pe a au taki lele iatu I hele o moe ata e tau pe si Facebook i Broadcom FM 87.5 Broadcasting ai ngā ue o pongpongi ni ta tau pe he tau radio pe foki he tau pe si I Facebook ke whamalo ia I pe sponsor tau tolu ia kunau o si totongi whakapaanga mai ki nau tolu ai ngā ue o pongpongi ni ke mei loto a Australia loto sene I Sydney a Australia ai koe kau sponsors koe kau love sisters mei sene a Australia ko ki nau tolu ia ko nau whie maari ke whakahauka ngā weni ke tau kau ma tau inasi ai ngahi loto whare ko toa pe ta tau pe ai te nau tolu he o tongani ka pe whoki he o murina kamatanga ni o e ua umisa o e pongpongi ni Hoko mai a whanonga me he tāmui o wharelotu sangato mikaere.
fai tamai mo e alo mo e la mari e maniani. Wange fiating mau tolu a eki. Daleri mo tolu ki fi lau ka mana ki tau whakao ki a koeni. Ai whakatapu ki awhia e o tua i o tau loto ngā. Ai whakatapu. A sola mo i volangi ko ahia ki tau tolu i whare lo sangato mika ere. Ai whakatapu ma ke ki he tai palokia kau vai. E ki a pātere Soni vawe. Ei whiwhia make i aho koni e te au. Mau whainga maari. I whamalohi au he pure au koe korista kui lau. Ki tau kau ngā kau whata. I e hiki i whakawhetai o e aho koeni. I malawa ki tau au sia e whakaosinga. O e whinga ako e tau koeni. Ka gui mo pe ki tau tolu he aho peheni, ko i whainga maari e ki tau nofo si ofia, e tuunga na i ai e tau whai whanonga i he mo ui, mo e tau toka te watu, ki ngahi ola ke he kehe ngā ue na tau whakahoko. Pai e whaapapa ma kehe ke he kau whaiako, tau difu ke pure ako mono kau tukoni, kau whaiako ko toa pene na au whakatū uta, ai waka koe ni ki he aho koe ni. Aba ma ke he whanau ako. Mo e oski a verenga e fua whatongia ko toa pēna mo whakahoko. Ki tau momoi haka e pē ki tau tolu. Hiki wheilau e aho koe ni ka koe whakawhita. Ki he otua uhia pē koe ne whaita ape kina ki tau tolu pa ne whakamama ki tau tolu. O tau wau si ai e aho whakawhiewhia koe ni. Ki moe tau moe hake whakaamu ngāhi whakaukau ko tau pē o tau ngāhi loto. Tai milahi ku tau tono no e whanonga anga. Tai milahi na tau mamau ai me whinangalo ai o tuha. Tau vete moe tau ngāhi anga halau iape ka tau tua mo tau misteri top tāpu te uki whai ano mo moe hake. Whio ni whakamore tau ngāhi ang hala. Ai tataki tau tolu ke mo ui tai ngata.
ki tau lot. Ala e mau tamai o kui he vani. Ko e tupuanga e mo i le rei fuape. Ia talo me i tāni ti aho palo me si e whakahau fi. Ki he tangata mo e whiwhine. O ka haere mai ho alo ka ko ho mau eiki ko Jesu Kristo. Tokoni mai ke te ki mau tolu ke mau lawa o tari e moni ko e ni. Mo whakalahi o mau ngahi lo to he fie fia. Ko e uhi ko e ne ngahi palo me si. Ke tu o ngai ha mau tauhi ai ki te koe i he tui. E moi o wha mo mau sia e fie fia aho afio. Ke a whio mo pure whatam koe mo e lau maare maanuni, koe o tua pe taha tai ngata pea tai ngata. E wholofola, mea whakahaa ki a sione, mi e tae hea mai, ono wha o e wahe. Hiri a, pea uwakai, pea tā, koe matapā, kua whakaawa i langi. Pea koe reo na e fuaongo mai ki a te au, hange koe talupite. Na rea mai o pehe, hau ki olungani, pea teu whakaari ki a te koe, e ngahi mea, kua pau ke hoko amui. Pea ulau maari e ia rewa. Pea tā koe taloni na e tuu i langi. Pea na e awhio hatawataha i he taloni. Pea koia na a awhio ai, na ne hā, hange, koe maka, koe siasipa, mo e satio. Pea na e takatakai ki he taloni ai umata. O hā, hange, koe e malata. Pea takatakai ki he taloni na e iai, hangahi taloni e ua fulu maa wha. Na e inofo i he taloni e ua fulu maa wha ko ia, hakau maa tua, kua nau ai kofu hine hina. Pea kua ai kua nau fofonga, hakalauni koula. Pea na e aluat mau pe me he taloni, hangahi uhila. Mo hangahi reo, mengahi mana. Pea na e ulo i he mua taloni, hangahi maafi e fitu. Aia, koe lau maari e fitu oi o tua. Pea koe ao oi taloni, na e ha o hange koe tahi sio ataia. O tatau moi kirisitala. Pea i he loto taloni, na e iai ha mea moui e toko wha. Kua tofu kano i mata ho nau sino. I au motua. Pea koe uraki mea moui, na e hange koe laione. Pea koho noua o mea moui, na e hange koe pure. Pea kohono tolu o mea mo ui, kohono fōtunga, na e hange koe tangata. Pea kohono wha o mea mo ui, na e hange koha i kare o kupuna. Pea koe ngahi mea mo ui e wha ko ia tāu taha, na nau taki ono ai kapakau. Takatakai ki he ngahi kapakau ko ia. Pea i he awhi kapakau, na nau tofu kano i mata. Pea oku i kai haa nau maa lolo. He e nau rea i he aho moe pō o pehe. Ei, maa oni oni. Ei, maa oni oni. Ei, maa oni oni. Ai a Fiona koe o tua. Koe eiki au niu. Ai a Fiona na e iai, pea oku iai, pea oku hau. Pea oka whai e ngahi mea moui e nau tuku koloria, mo e whakaapa-apa, mo e whakawhetai
Kia te ia o afio i he taloni. A ene afio o ku mo ui o lau i kuonga pea ta ingata. Pea toki mape ki lalo e mātua e toko ua fulu mawha i he au o ia o ku ne afio i he taloni. Pea nau whai e nau huu kia te ia o ku mo ui o lau i kuonga pea ta ingata. Pea nau laku o nau ngahi kalauni ki he au o e talani opehe. Tau pe koe, ai a fiona, koho mau atua. Ke lau ki ai e gloria, moe whakaapapa, moe mawhai. He koko ia, nā ke ngauhi, ai mea kotoa pe. Pea nā nau i ai, pea nā ngauhi ki nau tolu, koe uhi pe, koho whinangalo ia. Ko e whalawalata nui a e iki. Same whetariaki, same te au ni mangofulu. Tari, ok maa oni oni, ok maa oni oni, ok maa oni oni a ek otua ke mafi. Ke tapu hae o tua i hono awhio anga top tapu. Mou wiki aia i hono langi maf ia. Mou wiki aia i hene ngahi ngau e kafa. Mou wiki aia i hono langi fau. Mou wiki aia aki hono ife talupite. Wiki aia aki e lute mo i haape. Wiki aia ake simpale mo hatau olunga. Wiki aia ake me alea filo, pia moe me alea ifi. Maon oni, maon oni, maon oni. Uoi, mo wiki aia ake tatangi ai ngai simpale. Mo wiki aia ake ngā hele ai simpale. Ai e mea kotoa pe ok mo ui mo mānawa. Ke nau whakawiki ki he eiki. Toka teu e ongo lelei. Tolong e whering mau tolo ai eiki. Awawalei tapu yana tohi e luke. Luke kon hongo furuma hiwa e wahe. Nā e whakawhiawi ki seu salemana e whanonga sesu. Mo ke i whakawhanaua e kakai ke ne ngahi whakahinohino. Ko a manaki a toko lahi, kua wawea e hoko mai a e pureanga o e otua. Pena e whai ai e sesu e whaitala ko e ni ka te kinau tolu. Nei ai a e pilinisi. Nei alu ki a whanua muri mamao ke hiliwhaki kalauni ai. Pea kone whakakau,
E hilia pe e foki mai. Pe te kia ke alu na ne ui e ne kapta mai o eiki toko hongo fulu. Pe ne tuku angi ha paanga ka tiki nao tolu tau ta. Pe ne talanga tiki nao tolu. Kau ka alu. Pe mo fuka ao ngā ia paanga ko e nā. Ke te mao mai ha paanga. Ka nai whia apita ia te ia. Ai kakai hono whanua. Pe nao tuku atu. Ha kau tala whekau ke whanua muri. Mo nā pōpo aki. O kui kai te mau loto, ke tu ia tangata ko e nā, ke te ki mau tōru. Pe aso na whakanawhatu ia pirinisi, pe ane whoki mai ki hono whanua, pe ane ui ne kauta mai o eiki ke wakai, pe ko pāanga e whiha e nā o takitaha tupu. Pe hawa e ulakta mai o eiki o peheange, tangata eiki. Ko pāanga ko e nā ke tuku mai ki a te au, ko eni, kua riunga hongo fulu e kutupu. Pe peheange he tui, mahalo, ko tamai o eiki whala anga koe. Hau o pure. Ia kolo e hongo fulu. He ko mahino ko tangata koe o whala anga he mea sisi. Pea tuku mai tamai eiki o no wā o pehe ange. Tangata eiki. Ke pāanga aini na ke tuku mai ki a te au. Kua tupu o liunga nima. Pe talangi he tui. E tuku atu ki a te koe ha kolo e nima. Pe hawa tamai o eiki e taha o pehe ange. Tangata eiki. Ko paanga eni. Nā kuna no e au i holo holo o fuufui. E ko tangata anga vele a koe. Pea mana wahei ai. O ke whaatoa e mea kui kai koho mea. Mo ta āki ai mea na i kai teke tō. Nei waloki ia he tui. E tangata tai aunga. O ke halaia koe i ho lau pe a au. Tāna ke iro leibe. Ko tangata au. O ku vele a. O kou whaatoa e mea kui kai koe ku mea. Pea o taaki e mea na i kai ke uto. Ka koe haa na i kai te ke whakahua i ku pa ngā he pange. He nā ku mei whoki mai. Koe ni o mawai ai pa anga. Pea mohono tupu. Pea whakalea lewa e tui kia te ki nā tolu. Na e tutu ai. Mo toa e pa ngā mi ai. O oange ke tamai o eiki na liunga hongo fulu ene tupu. Kana nau peheange, tata eiki, kua siriunga hango fulu, hono ina si ona. Toka tali ai tui, koe kakai kua si mau haa nau mea, e te oange moha mea. Ka koe kakai o kui kai haa nau mea, e mau. Naa mo e nau ki i mea o ku ngari mau, e toi whaao mo ia me te ki nau tōru. Mo taki mai a, hoko ngāhi whiri koe, nā i kai ke nau loto, ke whakanofu au ko nau tui. E tāmate ki nāo tōru, kau siobe. Pea hiri e whamatala koe a Sesu, pene tāki mu ātua e whanonga ki Jerusalema. Koe ngongale tonu ia ai eiki.
E che vuoi? Kita faham tak sebab itu.
Korihu fuki tau moi make ha ke mo nau tolu ko tape ku nau fai hono rewa tau ta fa ki koi ai he ako e kare kita no komiti nau tolu ko tape ku fai no ta ki tau tolu e malayo ako ki hanga he lau mari ma no ni fa pulu pulu ki nau tolu ai mama ai poto fa poto tau te fito ke manawa fa e kie tari mai moe mau koreni. Ke tau whia ho tau ngahi vokasio. Whawhetai eiki ho tataki mai ki mau tolu, he ngahi tau he api ko tā kui lau. Ok mau kole ke whakawhei ho lau mali e, ke mahu atu ki ho mamani, moe vokasio kua ke teu i ma ki mau tolu tau taha. Ke tau whia au tau api ako, mo ngai kupu whekau aki ko tau ape o ngau kau ki ai, ka tau te whito ki ho eiki kolistu tuku, mo ki nau tol ko tau ape o ngau toko ni mai ki o tau api ako. Tau ange eiki ke kei lotoloto ia ipe ai melino ia tek nau tol. Ke tau hufaki e whanau wako, o ku amanaki ke nau osi mihe ako. Whatau wange eiki, ke taki hala mo taki whanonga, ke whanau o ku amanaki ke hoko atu e nau wako. Masi whahinga, ke maua nau ngaue, ke tokoni ko nau whamiri. Mau kau whakataha tu tamai o tua i whakawhetai. Koe uhi koe i kuna o i whai tau whakaako koe ni. Whakatawange me ngahi pula ko toa ni whakairi. Ke mo ui longa mo ui i ho mau ngahi hala whanonga. Ka moa whakatutu tau mo ho whinangalo ki he kauna. Tau whekina, a ka kai o nau ofa mo tokoni mai ko tau apiako ko tā kui lau. Whatawange eik, ke tau maringi mai hangai monu, mo ngai tā apuaki. O whakainasi ake a si ka kai o nau ofa mo tokoni mai, ko tau apiako ko tā kui lau. Eiki e, tari mai mua e mau koreni. Koreni.
kie ko ni mau ngā whakam mau whakau mau moi atu a koeni. Toko mea iho mau ngā he loto. Ke korea pe ho whaki mau whae ko Maria. Whai ai pe ho tau tāpa ki ho alo. O ia pe ko mamani pa mui kahau e whanau koeni. Ko whangai mau korena Kristo ko alo ka ko mau eiki. Ia ka maa mo ye ken ga fina ka foe ka ka wa tanga ta mo fifne ko to ye kere kere. Tawangi hoko ye maa fa mo ye ke ting mau tolu. Ei kie ko to ko e funi ve sini. Tu mo fai ta pe kina ko ya ko wa ni maa mo ye ken ga fina. Foe ye fa si tanga ta mo ye fifne ke fu wa ne. Wangi hoko ia ke mea inu whalau maari e mamau tolu. Ke mo kore kāinga ko ike hoi foe whingano tua ko tau tamai mawhunga whingi e tau whelau launi. E tau lotu. E iki o tu tawang koe mea whakumau mo e tu. E tungai hana whakanai e maua whaketi koe. Mo miki mau tolke mau i tainata. Ho whanga mau korene Kristo ko aloka ko mau eiki. Awanga whitik mau tolo eiki. Iki hake o mau loto. Fetai ki e eiki ko tau atua.
tope, vai whamaloki e a Fiona. O kui kai kofi mau whaka viki, ni onga mau whakamu ke viki a Fiona. Koe me awhape mo e a Fiona, koe mau whakawhetai o kui kai kene toi whakalai a Fiona. Ka kone whakalai e mau tupurekina e kalasia, ia Jesu Christo ko mau eiki. Pea koe e whakata mo e hiwa kauange loa lagi, o mau viki ai pe a Fiona, o mau pe, mau pe. Eike koe pe ai fungani mani ni pe koe pe whakatuanga e mani o ni fuape. Koe e mau tau tapakeni ai ke te koe. Whintana lo whakamana ni ange ngahi mea whani. Ake pe ai vela maari e mani ni koe uhika e hoko ia koe sino. Pe moe tata mau eiko Jesu Christo. Ko mea tuko ni whakalau maari e whikia a mamau tolu. I mana kene tukuang e ai a ke pekia. Ane tō ai e mani whawhetai. Pea ne tōki paki re watu whaki kene kaua ko ngā mone pehe. Mou tō eni, pea mou kai kāto ai. Ko hoku sino eni, ai e tukuange koe uhi ko ki mou tolu. Pea hiring pe nau tau mawhana ne tō whakmoi pūne tō e whawhetai ai pe. Pea ne tō koang rewa ki hene kaua ko ngā moni pehe. Mou tō whakmo eni. Pea mou inu kātoa me ai. O hipo e nā kutu tō pe koe totoi e whakawa who ou aia e lau i kuanga pe e taingata. Pea riringi whakia koe uhi ko ki mou tolu pe mo kakai katoa pe. Kai whakamore i ai anga hala. Mou whai eni o hoku whakamanatu. A mystery of faith. Kia kumau whamanatu ai pēa pe kia matoi tuau alo. Koe au tunga e mau moi a keni ke a whiona. Ai pahane o e mo uipa mo ipa whoki e huhui taingata. I o mau toi e whawhitai whoki te koe.
o ia ke whi taulalo e whanā tuku mai ki mā unu whai o tau hi he lotoloto ngau au eiki. Mau toi kore mamai atu whoki, ke lotoloto i e pe e tiki mau tolo e o taha, ngau e lau maari maani ni teri e sino, mo e tātā Kristo ai aminikina ki mau kaunga tari whakataha. Ei kia ki hanga e hunga humo ki o siasi, ai o tanga mawhora ate e whunga mamani, ka wege te purekina e bea e whio fo whani i ono kakai, pēga mātu i tāpu ka wharakiko, pai ni mafi ka mai pika po, whahenga tāpu, ka mo ui fuaka wā, pē mō ki mau taluni whana katoa. Hei kie ke a whei taulalo ange mua ke o mau kāinga koe, ko nau toki mālolo me manaka toi tu. Hei kai ngalo, la Mario Stan Paulo, Christina Lui, mo e si kāinga katoa pe, ni mau whanongai a kuwhikawa ke mau ngai whamiri, maheni, kāinga ko nau mubuat. Kai mai, kāinga piki a fua pe, ka hui ke nau mātai ai hulu ngia o fofonga. A whei taulalo mai mua ding mau tolo ni hono kotoa, ka hui ke mau kaunga mauai ai mo ui taingata. Whatama maria koe whae tā boa o tua, sangato so sefo ko hono hoa, mo e kau apostol munu ia, mo e kau maani ni whapeni nau whakahoi whae a whiona i laloni, o mau whakawiki ai koe pe motu gloria ki o awhio, tu unga i o alo ko Jesu Kristo. Ue Jesu Kristo, whatamare a whio, e tonga whakete a whakenei ki te koe tua o tamai, mafi, whatamare lau maare manini, ai langi ma gloria favore tangata pea, ai ngata. O tau tamai, a ki pēla tu koe naka naka tau tolki ai o tau whakamoui. Fei taunaro ko tokai pēr merino i e loto ngā mau ngāhi aho. Tunga e toko ni mai ho alo o whā. Tawange, i mau nofu tawa taina mea ngahalamu whainga tai a fuape. Ka mau nofu tari whāke ai pēke tuhani mai mau whama ui ko Jesu Kristo.
ki Jesu Kristo na ke folofolangi ko ka apostolo pehe. O atu mamo tolo ai merino. Aku merino ko fuaki atu maki mo tolo. O na ke fio ke maunga yang laka ke tu e keresia. Ke tu mai mo mama tolo ai merino mo nga taha o pure nga. Aku ke fio mo pure ai ta nga ta pe a ta nga ta. Wang ke toka mau ai pe te ki mo tolo ai fia marie ai eiki. Aku iau e mo fe fuaki ak e merino a Cristo. Wendia o tua. Aya kune fua moawe anga hala o mamani. Monu ia ki nau tolo ak whawhei ki katoa anga halo o tua. Hangi ko ia I he anga maheni o wau misa. Ai konga uluaki mo litusia folofola mo no malangai mo ngahi ako naki. Ya hoko mali vai ni ki he litusia ko litusia eukarisia ia ko ke tari fai hoko tari eiki. Ai ako me ai fai patele. Me ai fai patele ke fo ko e wau mona fo nei ki he fa nau ko wau top tap foki. Ai wau tari eiki. Ngai ngatai
aku tu foki ai fonga waka ku fama ai ngahi yana hala kala bake fa fowai pa mo ko vinani te pa mo to tua ko e pa te ne tataki ai wau ni e ko na ku lave ke ene na yangi ko pa te palau turia ai ko tahapene kau ako tutuku o e korisi ta ko lau pe foki ki he pure ako padere vria mikiola ya toko ni ke ai mo ke saya fare kakala boe loresio kata i he lo tongani hange ko mo tolu mo vakaitonu mai i he tau pe si Facebook kau padere to tolu mau takta hape ngai turiki oi fare lotu sangato Mikaele te mei lapaha whahau koe whawhanga oi whanau ako pe pihe whoki ki toenga kau ngā ue kau mai ai pe moki nau tolu e kau ako tutuku au pou mai ke whatongia misa whawhetai e tau whakako koe ni e pe whoki ki kau ngā ue o korista koe lau. Whamapopo tatai ki pātere ahi nau pa mawhauka ke wau nitu sia e kare sia lama lelea e wau tari eki
whamafola whangatonu me whalelotu sangato Mikaele me lapaha. I hewa lotu whawhetai. Mo e tāpuni ai whai tau whaako korista kui lau he tau wā whiua wha. Matunga whamafolani he anga lelei. I love our sisters me sene Australia. Nau poupou mai ka wako tutukuni. Ta mga family. Nau tolu he ako anga. Ka mei sene Australia. Ke whamafola whaatonu atu he taupu. Reti o Walfit.5 FM. Pe ke tau live stream. He tau pe si Facebook. Broadcom FM 87.5 broadcasting. Kai pe kula ka mai ai o au ni ki he tāpua ki whao ko ia pātere palau tūri. O ku whakawhawha ki e te ao, ki whakataha mo e ki, mo tuku ki ai e ku amana ki. Ki e tau lotu. A lata mai tau ange mautu prekina e o wha. O tunga e karisia ku mauto ki kātonga i. Ko e whamanatu e ki sesu. E koe i kia taingata pea, taingata. Maro te pēlau lele tau misa e aho koe ni. Wai whiwhia make he tau kau whata. Ik whilau lau e aho koe ni, e koe whawheta. Tau rawa i e tau koe ni. Wai whamaro lahi atu te ki mō toro no kotoa, ka koe tau te whitu. Whamaro lahi ki kau whai ako. Pure ako, ni toenga ni kau ngā ue, e whababa make, kau tahi ni tau po ou. Ki kātaki, e mui toenga e kau whai ako, ngi koe koe whare ako ia, ne whakao koe pure ako, na e ngahi piau ke heke, na e whong mai ai. Wai e o whalahi ake te ki mūtoro. Ki kātaki, e koe taimilahi, puri aho mō ngā ue le rei, ka hange ku mau toki whia noa pe he ngahi ola ke heke. Ngahi ola lelei ke heke ku mau whakahok. Koe ke aha mea e ma. Mau iloi whakapau e mau tae whiunga. E whaia e whakamaro ke tiki mau tolu hono kotoa kau whaia. O mau ke i kātaki. E whae whanonga mai e waka e ako. Osi koe ni ki mua ka mata e misau whanawhana mai e pure ako. Hiri pe mua e misau pa tāpua ki e kuwai ai mea lere sā tolo o ku tau i tua he e whai hono tāpu e kina. Pato e ki mahu e pure ako po pēr, ko hano maari e mai pure ako mea lere e whai ai whi ofani. Goi ai, whakamaro rahe te mō tolu ko toa pē, kau tokoni ko toa pē, mo kau ofa ko toa pē, ku whakahoko mai ki he api ako. Tui pē maharo i ai pē ha taimi, te tau whingawe aki whakatahai. O ia peko tau siofia e kahau e apiako ni kumoini talanoa ko ia ki he wakameiri. O tau po sio ki whakafofa e fuwakamo e whakafofa e kakai ku heka ai. Ka oku puria o pito e ka ngau e ko ia kau waka. O ku nau whakatu uta ngahi wakalalahi ko ni mo e whakafofa ko ni ko ngahi taulanga. Ko ia ni e kau waka ko kapitenia e pure ako. Ni ongo nei whainga taa whenwhea e whanonga anga. Ka mo ke i kātaki pe. Whamalo lahi e ni ke tahi palokia. E i tari lere ke whangahoko e misa koe ni ke i e tau wharelotu. E ke tahi palokia. Palokia kau vai e kau whataha mo ki tau tolu he aho koe ni. Mo ki mo tolu ko tau pe kau ka tau ange. Whamanuia tai pepea mo e Krismasi tau hanganaki atu ki iai. Tau ange te mo ma aho whiewhia aho koe ni pe pega pongpongina. Awange whiti mo tolu a eki. Mai tapa ke tu mafi ko e tamai mo yalo mo e la mari maniani mo
mo tauhi ai peki he eki. Koe lawa kakatoi ai wau misa whawhetai. Koe korisi tākui lau. Te pehe ki he whakaosinga e whai tau whakako e tau wā wheua whā. I kai ngatai koe wau koe ni koe whawhetai ki he o tua. Ai nau i kuna e whai tau whakako. Koe nau wau tanak tōnga. E whakahoko ia a pongpongi, kai mi honga fulu e whakahoko pia ki he holo ka ni walu, ki ha pia ko tāku i lau. Ia ene pehe kia ia e konga ua. Koe konga ua o i wau koe ni e whakahoko ia pe mi he tā mui o e wharelotu i he pākingi, i he wharelotu sangato mika ere. Aia koe taha ngahi me arere ngahi sari o te misini. Kua ofa mai aki e he taha ngahi tau ako. Pia nau fia ke tāpua ki ai pia i he ahoni. Amen.
Wala maria di mau tole mau vai vai. O whakakato me awhinoa ngā hirei ko toa pē. Tawangi hoko ai pea me ngā ue koe ni. Papai no pai whono ngā me māmani koe ni. Tau tau te whiu ki tanga tau tolo tau pēti tau whakao ngai. Pai tau pikina ki nā tolo pēka toa me whatongi ko tu mai te au. Pai tau pikina me ngā koe ni wawhai tamai, me alo, me lau maari maani oi. Amen. Te ta! Bem, como vai vou me dizer na frente mau Kalau kafa mau tu hati ah mau ta mau company, mola kamar yang apa cuma ada tu. Thank you. Tapi itu, kami hari ini Ramadan. Oh iya.
Belum tahu apa ni. Tapi betul kau itu oh sih. Saya pakai. Lapor nak. Io sto per fare Coi. Coi. Ai ngui. Ôi à, con này. Mama Sarah. Mama kasi ako kapatid. Nag-agas ko kay sila. Kuat tu fantang. Siu. Mama. Tempo sua vai. Ora makin ada na tau fai, Tau peke pehe. Ai peke I beran sisi penda ai tai se mai boa. Ka koen. Boso mai ke. Boso mai ke fa fo ofa me ale. Fresa, kami tata. Koi. Ko hai tai fi, Koi ya. Oh, sini mai. Ai, se para makan. Boleh aku ya. Boleh aku.